Dewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt ysbryd arnom i bresynoli dy hun yn ein plith. Tyrd felly gweithio yn rymus yma unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 20. A ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr, y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni. 20 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau'r mis, sef nos Iau Chwefror 21. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 244.
Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, y 6 benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Marc, y 6 benod ar adnod gyntaf. Ac fe aeth ymaith oddi yno ac a ddaeth i'w wlad ei hun, a'i ddisgyblion a'i celynasant ef, ac wedi dyfod y saboth, fe a ddechreuodd a thrawiaethu yn y synagog, a syniad wnaeth llawer a'i clywsant, gan ddwedyd, o ba le y daeth y pethau hyn i hwn. A ffaddaeth uneb yw hon, a roed iddo, fel y gwneud y cyfryw nerthoedd trwy ei ddwylo ef. Onid hwn yw'r Sair, mab Mair, brawd Iago, a Joses, a Judas, a Seimon, ac onid yw ei chwiorydd ef yma yn ein plith ni, a hwy arwystrwyd o'i blegyd ef. Ond yr Iesu a ddywedodd wrthynt, nid yw proffwyd yn ddibris ond yn ei wlad ei hun, ac ymhlith ei genedl ei hun, ac yn ei di ei hun. Ac ni allai efe yno wneithir dim gwirthiau, ond troi ei ddwylo ar ychydig leifion a'i hiachau hwynt. Ac efe ar y feddodd oherwydd ei hangrediniaeth ac a aeth i'r pentrefi oddi amgylch gan athrawiaethu. Ac efe alwodd y 12 ac a ddechreuodd ei danfon hwynt bob yn 2 a 2 ac a roddedd iddynt awdurdod ar ysbrydion aflan, ac orchmynodd iddynt na chymered ddim i'r daeth, ond llaw ffon yn unig, nac ysgrepan, na bara, nac arian yn ei pyrsau. Either ei bod a sandalau am ei traed ac ni wisgant ddwy bais, ac efe ddywedodd wrthynt, i ba le bynnag yr eloch mewn i di, arhoswch yno, hyd onyd eloch ymaith oddi yno. A pharai bynnag nich derbyniant ac nich gwrandawant, pan eloch oddi yno, ysgydwch y llwch a feddod an eich traed yn dystiolaeth iddynt. Yn wir meddaf i chwi, y bydd esmwythach i Sodom a Gomora, yn nidd y farn nag i'r ddinas honno. A hwy aethant allan ac a bregathasant ar iddynt edifarhau, ac a fwriasant allan lawer o gythreiliaid, ac a eliasant ac olew lawer o gleifion ac a'i hiachasant. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod y gerdyfron, i ddod i di ar sil arall o Dduw i ni'n llawenhau ein bod yn gallu dod i'th gwmniaeth, i'th bresenoldeb ac yn dod nid oherwydd pwy i ni neu beth i ni wedi gyflawni, ond yn gallu dod oherwydd ffordd iachawdwriaeth sydd wedi ei ddarparu ar ein cyfer cyn i'r byd cael ei lunio, i'r drindod trefnu'r ffordd rhyfeddol yma, bod un yn ei bechod yn gallu dod a derbyn maddeiant pechodau ac yn gallu dod i bresenoldeb yr holl alluog. Ac felly o Dduw trwy yr hyn a wnaeth yr Iesu trosom i ni yn dod ger dyfron yn diolch dy fod yn Dduw sydd yn droslon. Ac o Dduw tro diwetha i ni gyfarfod yma'r Brynhawn Sul, i ni yn cyffesu eto yr holl grwydro a'r methiannau sydd yn wir amdano. Ac o Dduw i ni yn gofyn i ti beidio delio ni heddi yn ôl yr hyn i ni yn ei heiddi, ond y byddi di yn edrych arnom ni fel dy blant, ac fel rhai sydd yn rhan o'r deyrnas, ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym, i ti ddod i'n plith yn fach o ran nifer, i ni yn gofyn i ti bresenoli dy hun. O Dduw, i ni'n gofyn y bydd y bresenoldeb i'r fath raddau, y bydd yr rhai sydd yn mynd heibio yn teimlo ac yn ymwybodol fod na rhywbeth rhyfedd yn digwydd yn y lle hwn, ac y byddant yn cael ei denu yma, nid trwy unrhyw ymdrechion dynol neu bydol, ond o Dduw trwy nerth yr ysbryd glân, ac y bydd yr ysbryd ar waith yn ei cylonau ac yn gweithio mewn modd na fyddant yn gallu ymwrthod bellach. I ni yn gofyn i ti o Dduw i ddod ac argyhoeddiad ar ein dinas ni, ar ein gwlad ni. Y rhai sydd wedi bod yma ac eto wedi colli'r awydd i fod yma, o Dduw, i ni yn gweddio byddi di yn dod ac argyhoeddiad. Hyd yn oed nawr, pan ymaint yn ei cytrefi o Dduw neu lle bynnag yn torri'r saboth ac yn eistedd ac yn ymlacio, yn neud pa beth bynnag ymaint yn ei ddymuno. Ond o Dduw, i ni yn gofyn y bydd ysbryd i yn dod lawr yn drwm ar yr enaid, ac y bydd ei heiogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond o Dduw, y byddant yn gwybod pa le i droi, y byddant yn dod i man lle bydd yr Efengyl yn cael ei chyhoeddi, ac y byddant yn dod i edifeirwch a ffydd. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, ond y mae yn edrych yn ddi ar ein gwlad, o Dduw yn ddi ar ein dinas ni,
cyn lleied o ddiddordeb sy'n mewn unrhyw beth ysbrydol a thragwyddol, ac i ni yn gofyn y byddu di yn dod ac yn dwy'n pobl at y ti dy hun unwaith eto. Te'r tywallt ysbryd arnom ni ac ar dy blant ar hyd a lled ein gwlad, i ni'n gofyn am ymweliad arall o ddifri, y byddu di yn dod yn ôl ac yn gwneud rhyfeddodau unwaith eto, ac y bydd y capeli sydd wedi hen gwacau yn cael ei llenwi unwaith eto gyda phobl yn dyfoliannu di ac yn dyddyrchafu di. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hoedfai ti, i ni'n cyflwyno'r holl ddydd i ddofal di ac yn gofyn y bydd y bresenoldeb gyda ni trwy gydol y dydd ac yn parhau gyda ni wrth i ni fynd o ddydd i ddydd trwy'r wythnos. Bydde di yn ei nerthu ni fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. Felly o Dduw, tir lawr i'n plith nawr, bendithio ni, nertho ni'n gorfforol, yn feddyliol ac yn ysbrydol o Dduw, a byddwn ni yn dy geisio di ac yn dyddyrchafu di ac yn dyfoliannu mewn ysbryd a gwirionedd. Felly o Dduw, diogelan hamser a bendithio ni nawr, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu am ryw 765. Nid wy'n gofyn bywyd moethus air y byd na'i berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. 765 gwn i sefyll uwch ni.
Fydd aw'n testyn o'r Efengil yn ôl Marc y 6 benod ac adnod 11. Marc penod 6 adnod 11. A pha rai bynnag nich derbyniant ac nich gwrandawant, pan elwch oddi yno, ysgydwch y llwch a fyddod an eich traed yn dystiolaeth iddynt. Yn wir meddaf i chwi, y bydd esmwythach i Sodom a Gomora yn ni ddyfarn nag i'r ddinas honno. Mae'n adnod brawychus yn diwe. Mae'n fater brawychus. Ni'n darllen fan hyn ac yn yr adnodau ychydig cyn y testyn a ddarllenon ni ychydig ynghynt. Yr arglwydd yn galw ei weision i fynd allan i weinidogaethu. Ac yn ni edrych yn fanwl ar y darn, rhaid nodi hyn. Difrifoldeb gwrthod gweision yr arglwydd. Mae'n fater difrifol iawn. Ni'n darllen yr adnod yma, mae'n adnod hyd yn oed wrth i fi i ddarllen e nawr. Dwi wedi meddwl am pentwr o bethau eraill falle dylsen ni fod wedi paratoi i ddweud, a dydw i ddim wedi paratoi nhw, a siwr o fod fydda hwnna'n digwydd bob un tro. Mae'n adnod sydd yn codi dychryn arnoch chi, enwedig i chi sydd fan hyn, ac yn enwedig i'r rhai oedd wedi bod yma, a rhai ddyle fod yma, ac yn enwedig i'r rhai efallai sydd yn gwrando ar y we. Mae'n adnod sydd yn codi dychryn ar enaid rhywun. Ac rhaid gofyn y cwestiwn fan hyn i chi sydd fan hyn ac efallai rhai sydd yn gwrando. Ac hefyd rhywsut ac yn ni'n credu mewn gwirthio ac yn ni'n credu fod Duw yn holl alluog. I'r rhai a fiodd yma ac sydd wedi hen fynd. Rhywsut yn ystod yr oedfa hon, fe fydd difrifoldeb yr adnodau yma yn dod trostynt fel cwmwl anferthol ac yn peri iddynt feddwl am yr hyn y maent wedi i'w wneud. Gai ofyn i chi, ydych chi'n sylweddoli difrifoldeb gwrthod yr hyn y mae gweision yr arglwydd yn ei ddweud? Gwrthod ei negesau, gwrthod ei weision e. Mae'n ddifrifol ar bob lefel. Pob rhan o gymdeithas a phob math o berson. Mae Duw wedi rhoi pob dim sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer. Pob dim sydd angen i ni ei wybod ar gyfer lles yr enaid. Dyw e ddim wedi'n hamddifadu ni o ddim byd. Popeth sydd angen i ni wybod am dragwyddoldeb ac am sut i gyrraedd y nefoedd, mae wedi rhoi y cyfan i ni yn ei air. Yn wir, yma na ddigon yn y byd, yn y greadigaeth i beri ein bod yn ddiesgus, i ni'n gwybod hynny. Mae'r byd yn gwbl ddiesgus. Mae'r rhai sydd yn torri'r sil heddi. Mae'r rhai sydd gatre yn ei cytrefi gyda'i traed lan, yn gwylio'r pêl-droed, yn gwylio'r rygbi, yn gwylio be bynnag sy'n mlaen. Yr rhai sydd yn torri'r sil, yr rhai sydd yn mynd i'r parc, mae'n ddwrnod braf pnawn yma am ychydig, yr rhai sydd yn mynd allan am wac bach ar prynhawn sil. Mae hwn yn fater difrifol iddyn nhw, maent yn ddiesgus. Does dim esgus, peidio bod yma. Fe ddyle pob un yng Nghaerdydd fod yn hir arglwydd ar y sil, ond ni dylen nhw fod. Fe ddyle pob un. Fe ddyle rhai sy'n profesi a'r rhai sydd ddim yn profesi. Pob yr un, fe ddyle nhw fod yn hir arglwydd ar y sil yn beth yn addoli Duw am beth, am y greadigaeth, am iachawdwriaeth. Fe ddyle ni fod yma. Ond ble maen nhw? Nhw gatre, nhw allan, gwylio'r teledu, maen nhw'n neud rhywbeth neu gilydd, ond yma nhw'n ddiesgus. Ond yma'r adnod yma'n dweud wrthoch chi pa mor ddifrifol yw peidio gwrando ar air Duw, peidio gwrando ar neges y greadigaeth, ac yna peidio gwrando ar bregethu ac i wrthod pregethwyr. Siw bod gan pobl i ffefrynnau yn does, a rhaid ydyn nhw ddim yn hoffi. Ac felly maen nhw'n penderfynu dod mewn trwy drws a troi'r switchband. Dwi ddim yn mynd i wrando. Sawl un sydd wedi gwneud hynny. Sawl un sydd wedi penderfynu dwi ddim yn mynd i wrando. Wel, gai dweud hyn yn garedig iawn, a gai ofyn i chi beidio gwneud hyn, achos does dim esgus. Mae popeth yng Nghaerdyw, ac thrwy gweision yr arglwydd yn egluro gair Duw, ac y mae gwrthod gwrando ar bregeth yn un o'r materion, y mater fwyaf difrifol gallech chi fod yn euog ohono. Os yw'r Efengil yn cael ei phregethu, fe ddylsech chi fod yn gwrando. Felly, cyn i ni ddechrau,
Gai ofyn I chi, ydych chi wedi dod heddi yn barod I wrando ar bregeth? Yn barod I ymateb, neu gai ofyn ydych chi wedi penderfynu yn barod anwybyddu? Mae'r mwyafrif o'r ddinas wedi penderfynu hynny do, drychwch ar y seddi gwag. Fe ddoi ddim, sa eisiau clywed. Ond chi'n beth, pan ni'n darllen yr adnodau yma, ac wrth I fi darllen eto ar ddechrau'r neges, mae difrifoldeb yr adnod yma yn gwbl brawychus. Maen nhw'n faterion mor bwysig. Does dim lle gyda ni I benderfynu, o na, dwi ddim yn mynd I wrando. Mae e mor bwysig. Hoffwn I edrych ar yr adnod hon, ar dasg, neu'r adnodau o gwmpas y testyn, y dasg a gafodd ei rhoi i'r disgyblion, yr ymateb dylse fod ac yna'r olaf y condemniad, ac yma'r darn olaf yn brawychus. Ond onid yw e'n bosib cyn I fi gyrraedd pwynt 3 fe fydd na rhai fydd wedi penderfynu peidio gwrando ymhell cyn hynny. Onid yna beth sydd wedi digwydd? Maen nhw wedi penderfynu na dwi ddim yn gwrando. Wel, trwy ras Duw, gynniwyddio fydd na rhai yn aros I wrando achos yma'r adnod yma. Mor bwysig I ni ystyried. Wel, yn gyntaf y dasg, dyna chi dasg. Dyna chi dasg sydd gan weision yr arglwydd pregethwyr gair Duw. Dyna chi fraint. Ond y mae e'n frawychus hefyd o dasg. Mae e'n fraint, ond dyw I fod yn un sydd wedi cael ei alw gan Dduw, wedi cael ei osod o'r neilltu I beth, I bregethu gair Dduw, mae e'n fraint, a does dim cwestiwn am y peth, I gyhoeddi'r newyddion gorau sydd yn y byd, y newyddion da yma, bod achubiaeth ar gael. Allwch chi feddwl am swydd well? Allwch chi feddwl am fraint, fwy o fraint? Petai rhywun yn dweud ydych chi y dewis ydych chi I fod yn berson sy'n mynd I cael ei ddewis I arwain y wlad I ryw benderfyniad anhygol sydd yn mynd I trawsnewid dyfodol y wlad, neu fynd I bwlpit I bregethu'r Efengil. Pa un sy'n bwysica, lle ddweud ydych chi hyn, pregethu'r Efengil sy'n bwysica? Beth yw'r neges bwysica? Oeddi e'n mynd I fod rhyw neges sy'n mynd I helpu'r wlad wella'n economaidd, mynd I helpu rhyw wledydd eraill sydd yn dioddef o bob math o bethau, neu a'r neges bwysica yw dweud am Iesu Grist a'r groes ac am y ffordd o achubiaeth. A lle ddweud ydych chi nawr, y neges bwysica yw'r Efengil. Does dim neges fwy pwysig, beth yn y byd mae Capeli'n pregethu heddi, dwi ddim yn gwybod, achos does dim neges arall. Hon yw'r neges fwyaf godidog, fwyaf rhyfeddol, yw pregethu sut fedrwch chi ddod yn Gristion. Bod maddeuant pechodau. Beth yma'r byd mae eisiau clywed? Yr hyn maen nhw angen I glywed bod maddeuant ar gael ar eu cyfer nhw. Fod Iesu Grist wedi dod I faddau I pechod nhw. Y neges fwyaf rhyfeddol I bregethu yw bod modd cael heddwch rhwng Duw a dyn. Fod na bwrpas I fywyd, sef I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Dyna chi fraint I cael pregethu'r fath beth. Mae e'n fraint, hyd yn oed gyda cynulleidfa fach. Sdim ots am y maint nag oes. I gynulleidfa fach neu fawr, mae ar y fraint fwyaf I bregethu'r Efengil, y ffordd y gellir rhywun ddod o dywyllwch I oleuni. Os byd Duw trwy ei ras, yn achub un enaid, yna ni'n llawenhau, does dim byd fwy rhyfeddol na hyn, dyma'r fraint fwyaf. Ond hefyd mae yn frawychus. Achos pan yn cyhoeddi'r Efengil, mae yn hyfryd o fraint. Ond mae hefyd un o'r pethau fwyaf brawychus I gyhoeddi canlyniadau gwrthod. Dyna'r ochr o'r Efengil sydd ddim mor hawdd I bregethu. Dyw e ddim yn neis I baratoi. Yn ystod yr wythnos pan chi'n paratoi eich pregeth ac yna chi'n dod i'r darn lle chi'n gorfod dweud wrth bobl am canlyniadau gwrthod yr Efengil. Mae'n anodd, ac yna mae'n anoddach fydd i'w ffregethu hi, ac yna ar fore llun pan mae'r un drwg yn dod ac yn dod â digalondyd ac temptasynnau ac amheuon ac yn ymosod. Mae'n anodd pam, I ni wedi dweud canlyniadau yr Efengil a gwrthod yr Efengil. Mae'n frawychus. Dyna chi dasg I fod ar flaen y gad. Yn wynebu ymosodiadau'r byd ar un drwg, I wynebu pobl yn y gynulleidfa sydd wedi gwrthod
Gwrthod yr un sy'n pregethu ac yn gwrthod y neges ac yn cael ei trin pob math o ffyrdd. Mae'n anodd. Ar flaen y gad, mae'n anodd. Adnod 7, ac efe a alwodd y 12, dyna chi fraint, ond dyna chi frawychus i'r 12 yma, ac efe a alwodd y 12, ac a ddechreuodd ei danfon hwynt bob yn 2 a 2, ac a roddau sydd yn awdurdod ar ysbrydion aflan. I chi wedi ystyried pa mor erchyll yw hwnna? Fe gafon nhw awdurdod, ond i beth? I ddelio ac ysbrydion aflan. Byddant fel rhan o'i gweinidogaeth yn dod wyneb yn wyneb gyda byd pechadurus fydd yn casau'r efengyl, ond byd a fyddai o dan dylanwad pwerus tanllid y fall, o dan dylanwad yr un drwg ei hun. Y bydd y 12 yma ac yna gweision yr arglwydd oddi o'r man honno ymlaen, byddant yn dod wyneb yn wyneb yr rhai wedi gormesu a dylanwad dieflig. Ond byddant yn derbyn yr awdurdod dros yr ysbrydion aflan hyn. Dyna chi dasg. Dyw oedfa am hanner awr wedi 3 ddim just yn oedfa. Dyw oedfa hanner awr 10 neu am 6 o'r gloch yr hwyr ddim dim ond yn rhyw oedfa fach arall. Mae pob un oedfa, mae'r gweision ar arglwydd yn dod ger bron pwerau'r un drwg ei hun, a byd gwrthryfelgar sydd yn casau'r efengyl. A rhai sydd wedi cael ei magu yn yr eglwys yn casau'r efengyl. A dyna i chi dasg. I bregethu, ond i bregethu newyddion da. Mae'n fraint, ond mae'n frawychus. Mae'n hyfedd, a dyma beth ddigwyddodd i'r disgyblion. Yr oedd yr arglwydd yn ei hanfon nhw allan, ond dyna i chi dasg. Ac yna, mae'r arglwydd yn dweud wrthynt, mae rhaid i chi ymddiried yn fy rhagluniaethau i, fe fyddai yn darparu ar eich cyfer chi. A dyna beth ddigwyddodd. Adnod 8, ac efe ac archmynodd iddynt, na chymerant. Dyma beth maen nhw wedi dweud, ewch allan bob yn 2, ond dyma beth chi'n mynd i fynd gyda chi, ac archmynodd iddynt, na chymerant ddim i'r daith, ond llawffon yn unig, nac ysgrepan, na bara, nac arian yn ei persau, eithir ei bod a sandalau am ei traed, ac na wisgant 2 bais. Chi ddim yn mynd i fynd am mwy na sydd i hangen. Fe fydda i yn darparu ar eich cyfer chi. Fyddai'n rhoi yr hyn sydd angen ar gyfer y corff, o ran dillad, o ran bwyd, a fyddai'n rhoi yr awdurdod i chi o ran yr hyn fyddwch chi'n ei wynebu. Ac yna cawsant ei hanfon allan i ddelio â materion yr enaid. Materion sydd yn ymwneud â thragwyddoldeb, ond nid dyma perygl, mae e'n bwysig y mae e'n gyfrifoldeb arno ni i ddelio ac i helpu pob un yn gorfforol. Ond beth yw'r prif tasg eglwys, beth yw'r prif tasg cyhoeddwr yr efengyl, yw i ddelio â materion yr enaid. A dyma beth ni'n gweld fan hyn. Y materion pwysica mewn bywyd, y materion pwysica wrth wynebu diwedd bywyd, wrth gamu o fyd amser i dragwyddoldeb, yw a yw eich enaid chi yn barod. Gai ofyn i chi fan hyn. A yw eich enaid chi yn barod i anadlu'r anadl olaf ac i gamu i dragwyddoldeb. Nawr wrth gwrs fe fydd pob un Cristion am wneud yn siŵr fod y corff yn iawn, fod digon o fwyd a dillad ganddoch chi ac fod cariad yn cael ei rhoi. Ond y mater pwysicaf oll yw rhoi i Gymru ac i'r holl fyd yw hyn. A yw eich enaid chi yn barod i anadlu'r anadl olaf ac i gamu i dragwyddoldeb. Lle na fydd cyfle byth eto i ddelio gyda materion yr enaid. A ydych chi yn barod am hynny? Cofio cael llawdriniaeth blynyddoedd yn ôl tra'n y coleg, rhywbeth yn anferthol o fawr, ond mi roedd rhai cael llawdriniaeth. Ac newydd oedd i gredu 2-3 blynedd ynghynt, ac yn cofio gorwedd ar y gwely, ac wrth iddynt wasgu'r stwff mewn i'r corff sydd yn neud i chi gysgu, fi'n cofio meddwl, mae gen i llai na 10 eiliad fan hyn. 5 fydd gen i cyn i fi fynd i gysgu, ac os na ddeffro i, a yw yn iawn gyda fe enaid i?
A yw popeth yn iawn? A yw fe enaid yn barod I gyfarfod â fy nghreawdwr? A yw fe? Ac o'n i'n gallu dweud hyn, mi o'n fod ymhrynwr yn fyw, mi o'n fod fe enaid yn saff. Pam? Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Na'r dyna'r materion I ni'n delio ag ef. Dyna'r pethau pwysica. Yr eiliad I ni'n colli golwg ar hynny. Ni wedi colli popeth. Dyma yw'r peth pwysica. A yw yr enaid yn barod. A dyma beth oedd yr Iesu wedi galw'r 12 disgybl. Fe galwyd nhw I fynd allan bob yn ddau I bregethu Crist. Dyma I chi emyn. Dyma feibl annwyl Iesu. Dyma rodd ei heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd I fyw. I farw, dengys hwn y ffordd I fyw. Dengys hwn y golled erchill gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Dyna chi emyn. Dyna beth mae'r Beibl yn ei wneud. Mae'n dweud wrthoch chi sut I fyw a sut I farw. A sut gellir cael iachawdwriaeth. A dyna beth mae gweision yr arglwydd wedi cael ei galw I wneud. Dyna chi dasg. Dyna gafodd y 12 I wneud I fynd allan I gyhoeddi'r Efengyl. Ac roedd yn anodd. Roedd yn unig. Fe fydd yna ddigalondyd, fe fydd yna ymosodiadau, mi fydd yna bobl fydd yn gas, mi fydd y pobl fydd yn troi cefn, fi pobl yn ei pob math o bethau, by'n yr rhaid am ddylanwad dieflig yr un drwg, ac mi fydden nhw'n dod, ac yn ymosod, ond mae'r Iesu wedi dweud, fe fyddai'n rhoi awdurdod I chi. Ond byddwch ffyddlon, peidwch â phoeni am y peth eraill, ewch a dwedwch wrthyn nhw. Dwedwch wrthyn nhw am ffordd iachawdwriaeth. Dyw'r dasg ddim wedi newid, bod ni wedi trial ein gorau yn yr oes yma I newid y dasg. Mae capeli wedi llwyr newid y dasg, ond yr un yw'r dasg, yr un yw'r broblem. Mae dyn dal heddi fel ag yr oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae dyn yn ei bechod, mae llygred pechod wedi dinistio'r cyfan. Ac oherwydd cyflwr pechaderus dyn, nid yw dyn yn gallu mwynhau cymdeithas a'i greawdwr. Mae dyn yn ysbrydol farw, mae yn ddall, mae yn fyddar. Dyw dyn ddim yn gallu gweld dim o ryfeddodau'r Efengyl, nid yw yn gallu clywed seiniau peraidd yr Efengyl chwaith. Mae dyn yn golledig. Mae yn elyn hyd yn oed. Mae wedi dod yn fyr o goniant Duw. Ond dyma oedd tasg y disgyblion. I ddweud wrth enaid bod modd dod o'r cyflwr trienus yma, fod modd cael bywyd tragwyddol, bod modd cael heddwch a Duw, maddeuant pechodau. Dyma yw'r dasg heddi. Y dasg yw cyrraedd yr enaid, ac I ddweud, yw dy enaid yn saff. Dyna chi dasg. Wel, beth yw'r ymateb felly yn ail? Adnod 12 a hwy a eithant allan ac y bregaeth asant ar iddynt edifarhau. Dyma oedd y neges. Sut I ni wedi llwyddo newid y neges heddi, dwi ddim yn siŵr, achos mae'n glir yn yr ysgrythyr. Trwy'r ysgrythyr, mae yna trwy'r amser. Does dim problem ffeindio adnod I bregethu ar nofyn hawn dysil. Mae yno, trwy'r amser, hen a newydd, mae'r neges yna, credwch ac edifarhewch. Dyna yw'r neges bob tro. Does dim neges arall. Dyma oedd y neges, dyma ddyle fod y neges. Ond rhyw sut neu gilydd, mae'r eglwys Efengyled wedi mentro dweud bod rhaid I ni bregethu ar faterion eraill, faterion cyfoes, problemau cymdeithasol. Mae'r rheini wastad I bod. Be sydd angen arno ni heddi yw'r Efengyl? Mae angen yr Efengyl ar enaid farw. Mae angen yr Efengyl ar ddyn yn ei dywyllwch, yn ei bechod, I glywed sut fedrai ddod o hyn. Dwi ddim eisiau gwybod sut allai wella. Allwch chi fynd lawr i'r cyngor I ofyn iddyn nhw am bob math o help. Pwy sydd angen gwybod y pethau mae'r byd angen clywed? Sut fedrai ddod I gredu? Ond sylwch hyn. Yr ymateb angen rheidiol oedd iddynt edifarhau ar ôl clywed yr Efengyl. Fe bregethodd y disgyblion Crist a'r angen I gredu ynddo ac I edifarhau o'i pechodau a myddyn dramgwyddo'r holl alluog. Dyna oedd y neges. Y neges, pan I chi'n clywed sôn yn yr ysgrythyr am edifarhau, mae'n cynnwys popeth, wrth gwrs I fod Achos I edifarhau, mae'n rhaid i'r ysbryd glân fod wedi agor eich llygaid I weld eich pechod. Felly mae'n rhaid pregethu pechod, mae'n rhaid pregethu'r gyfraith bod chi wedi dod yn fyr o goniant Duw. Yn yr edifarhau, mae'n golygu popeth.
Yr holl efengil, bod angen I ddyn droi o'i bechod a throi at Grist. Yna I edifeirwch yn yr ysgrythyr, y mae Crist yn y cyfan. Y mae disgyblion I fynd allan I ddweud wrth bobl, I chi wedi torri cyfraith Duw, yr ydych chi o dan ei gondemniadau, fe fyddwch chi'n dioddef am holl dragwyddoldeb, ond os dewch chi at Grist, fe fydd yn maddau'r cyfan. Fe fydd yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Dyma yw holl ganolbwynt pregethu. Dyma yr anfonwyd y disgyblion allan i'w wneud. Dyma oedd pwrpas yr arglwydd yn galw gweision I wasanaethu, a'i hanfon allan I gyhoeddi'r newyddion da, I ddelio ag eneidiau. At y galon yr anelir wrth pregethu, dyna'r gobaith. Wrth gwrs, mae delio ar pen yn rhan ohono fe, achos chi'n goffa deall a chlywed pethau, ond y gobaith, y dymuniad, y weddi yw, y bydd y neges yn mynd o heibio, yn mynd trwy'r meddwl, falle, neu'r glis, mewn i'r pen, ac yna mynd i'r galon, mewn ffordd dirgel, rhyfeddol, ysbrydol, y bydd yn cyrraedd y galon. Wrth gwrs, mae'n helpu i'r pregethwr deimlo I fod yn cael gwrandawiad, mae'n help. Ond cymaint gwell os yw'r enaid yn gwrando, ac os yw enaid yn ymateb. Dyna beth mae'r pregethwr yn gweddio amdano. Y bydd enaid yn ymateb. Y mae tynged tragwyddol enaid yn yfantol. Yr anhawster mawr y gwynebwn heddi, ond nid yw hwn yn wir. Mae bron pawb yn meddwl mae mater o farn yw popeth, ond nid yw hwnna'n wir. Bod gan pawb hawl i'w barn. Dyna I ni wedi dod yn yr oes yma, yn enwedig yn ystod yr 20 mlynedd diwetha. Mae bron iawn, does dim ots beth I chi'n credu, beth I chi'n tueddu fod o ran eich personoliaeth, o ran eich dymuniadau, eich pleserau. Mae gan pawb farn ar y mater, a mae gan pawb yr hawl yn ôl pob sôn. Hawl I fyw fel y mynwch chi. Ond gai ddweud yn garedig iawn I chi, nid mater o farn sydd fan hyn. Ychydig iawn o gapeli fydd yn pregethu hyn. Ond gai fentro ddweud yn garedig iawn, nid balchder I hyn, nid fod yn rhywun sydd yn meddwl bod e'n gwybod yn well na pawb arall. Hyn I ni ddweud yw, dyma dywed gair yr arglwydd. Nid barn yw e. Mae gair Duw sydd yma, gair sydd yn ddiamheuol. Gair sydd yn llawn gwirionedd, gair ni ellir ei danseilio, fe ddywed Duw yn eglur yn ei air, fe ddywed y ffordd I fyw a'r ffordd I farw, fe ddengys I ni yn eglur ein cyflwr, a mae'n dweud wrthon ni'n glir y fedduginiaid sydd ar gael. Fod Crist wedi gwneud y cyfan yn barod ar ein cyfer. Dyna'r neges. Pan yn pregethu am edifeirwch, dyna'r neges, fod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Pam edifarhau os nad yw Iesu Grist wedi gwneud y cyfan? Dwi'n mynd i synwyr achos edifarhau yw edifarhau, fydda fe ddim byd. Fyddwch chi'n troi newid, be bynnag yw e, ond dwi'n ddim byd. Mae'r rhaid bod Crist yn ganolog. Mae rhaid chi edifarhau o'ch pechod, o'ch ffyrdragionus a throi at Grist, achos does dim gobaith heb Grist. Mae wedi gwneud y cyfan. Fe gyflawnodd ddeddf yn ein lle ni. Fe fodlonodd o fynion y tad, a tra ar y ddeiar fe gyflawnodd Crist pob dim angenrheidiol, ac yna be nath e, fe aeth e fel oen i'r lladdfa yn ein lle. Yno ar y groes fe gymerodd ein cosb. Fe dywallodd ei waed yn hytrach na'n gwaed ni. Yr hyn sydd ei hangen I ni i'w wneud yw credu ac edifarhau ei fod wedi marw yn fy lle I. Na fydden ni'n dod yn waglaw eto. Heb unrhyw ymdrech bersonol i'w blesio, gan yn gwybod na allwn I ei blesio. I ni ddod a chyffesu ein pechodau a throi o'n pechod a throi a phwyso yn llwyr ar Iesu Grist. Yn gwybod, mae dim ond trwy nerth Duw gallwn wneud hyn. Ef sydd yn rhoi y gallu I gredu ac ef sydd yn rhoi y gallu edifarhau.
Ond ga i ddweud hefyd, mae dal rhaid i chi gredu ac mae dal rhaid i chi edifarhau. Peidiwch ag eistedd nôl ac aros i ddweud, wel, mae Duw'n gorfod wneud i fi. Na, mae'n rhoi y gallu ni, ond mae'n ddirgelwch. Fedrwn ni ddim esbonio'r peth. Ond wrth ddod at y groes, mae'n rhoi y gallu. Fe sydd wedi peri bod ni wedi troi. Ac wrth i ni troi, i ni'n edifarhau. Ac i ni'n dod yn waglaw at y groes ac yn cyffesu pechod. Ac wrth gyffesu beth sy'n digwydd, mae'r ffynon yn agor. Mae'r gwaed yn llifo ac mae'r gwaed Crist sydd yn dod o'i wythiennau fe yn ein golchi ni'n wynach na'r eira ac mae'n cymeryd ein pechod ni ac mae'n hoelio i'w groes ac yna mae'n rhoi ei glogyn o'i berffeithrwydd o'i gyfiawnder i orchuddio ni'n llwyr. Dyna beth sy'n digwydd. A dyna'r ymateb. Dyna'r ymateb ddyle fod wedi bod pan oedd y disgyblion yn mynd allan i brigethu. Fe ddylse pobl fod wedi credu ac edifarhau. Pan i ni'n pregethu fan hyn o sul i sul, yr hyn dylse fod yr ymateb yw bod rhai yn credu ac yn edifarhau. Ac eto, allai ddweud wrth chi, o'n i yn mynd i ddweud bod ni'n gweld pobl yn mynd trwy drysau cefn ac allan trwy drws heb ymateb o gwbl. Ond y tristwch mawr yw, dwi'n sefyll wrth y drws a does neb i gael i fynd trwy drws. Ni cyn lleed. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn dod mewn i wrando. Dwi'n sefyll wrth y drws yn y cefn yn gweddio daw dydd lle bydd yna rhai o'n dinasyddion ni yma yn y brifddinas yn dod i wrando ar y fengil ac yn gallu mynd mas trwy drws. Fi siŵr bod rhai capeli'n chwerthin ar hwnna meddwl dyna hirt, dyna weddi. O, na fydd yna rhai fydd yn dod, ond chi'n gwybod beth, os na rhai, i ni'n gallu gweld rhai sydd wedi bod yma, ac maen nhw wedi mynd, a dyn nhw ddim wedi ymateb, dyn nhw ddim wedi dilyn y cyfarwyddyd a'r orchymyn i gredu ac edifarhau, ac pa bynnag drws, hon neu hon, sy'n os pain yw e, maen nhw wedi mynd o yma, heb cael ei siglo o gwbl. Chi'n gwybod pam? Achos doedden nhw ddim wedi gwrando gair. Dim un gair sydd yn arwain yn naturiol at y drydydd pwynt a'r pwynt olaf. A'r peryg yw falle bydd rhai wedi hen fynd. O na fyddech chi'n deffro nawr, achos gwrandewch ar hwn, y condemniad adnod 11. A pha rai bynnag nich derbyniant, ac nich gwrandawant. Ond nid yw'n wedi digwydd. Dwi wedi weld y cyfan, hyd yn oed yn fy mywyd i, a cyn lleied sydd wedi gwrando, dwi wedi bod yma'n gorfforol. Dwi'n credu dwi wedi gweld pob un ymateb allwch chi feddwl amdano, i beidio gwrando. A pha rai bynnag nich derbyniant ac nich gwrandawant pan eloch oddi yno ysgydwch y llwch a fyddod an eich traed yn dystiolaeth iddyn nhw, yn wir meddaf i chi ac yn dystiolaeth ger bron yr holl alluog yn iddo farn, fe fydd yn dystiolaeth bod chi wedi ysgwyd y llwch oddi ar eich traed, yn wir meddaf i chi y bydd esmwythach i Sodom a Gomorra yn iddo farn ag i'r ddinas honno. Cefndir i hwn yw i'r Iddew a deithiodd allan o'i wlad ar hyd tiroedd paganaidd. Wrth i'r Iddew ddychwelyd, dyma oedd yn draddodiadol yn ôl pob sôn. Y byddai'r Iddew yn ysgwyd y llwch oddi ar ei ddillad ac oddi ar ei draed. Ac fe gredon nhw y byddai'r llwch yn llygru gwrthrychau a oedd yn ôl y ddeddf yn lan yn ei gwlad, yn ei tir sanctaidd nhw. Felly wrth ddod o un wlad nôl i Israel, nôl i'r tir sanctaidd, doedden nhw ddim eisiau'r llwch llygredig brwnt i ddod nôl ac o'n nhw'n ysgwyd y bant yn symbolaidd, felly bydden nhw'n ysgwyd y llwch bant ac yn dod nôl i'w tir ei hunan. Yn gobeithio na fydd na lygredd yn dod gyda nhw. A dyna be wnaeth Paul a Barnabas, Acta 13, adnod 50 i 51. Ar Iddewon a anogasant y gwragedd crefyddol ac anrhydeddus a pheneithiaid y ddinas ac agodasant erlyd yn erbyn Paul a Barnabas. Dyma oedd yr ymateb iddyn nhw, fe ddechreuon nhw erlyd Paul a Barnabas ac ai bwriasant hwy allan o'i terfynau, eithir hwy asgydwasant y llwch oddi ar ei traed yn ei herbyn hwynt ac a ddeithant i Iconium. Pan nath y bobl wrthod neges Paul a Barnabas i codi nhw a'i gyrru allan. A dyna be mae llawer eisiau wneud i weision yr arglwydd yma.
Pe taw nhw'n gallu, mi fydden nhw'n pigo ni lan a taflu ni mas o'r capel. Be maen nhw'n neud ydde hyn yw codi lan a mynd mas o'r capel ei hunan a ddim dod nôl. Yn gwrthod yr Efengyl, ond dyma i chi frawychus. Dyma be nath Paul a Barnabas, hwy ysgydwasant y llwch oddi wrth ei traed, yn ei herbyn hwynt. Dyma dywed yr arglwydd wrth ynt i wneud y sawl a wrthodo llys genhadon yr arglwydd, gweision yr arglwydd, pregethwyr yr Efengyl, y sawl a anfonwyd ganddo i ledeini'r Efengyl, os gwrthodant hwy yr neges. Yna ysgydwch y llwch oddi ar eich traed. Fe fydd hyn yn ychwanegu at ei condemniad yn y dydd ofnadw, yn nydd y farn. Dyna chi rybydd heddi. Chi sydd dal heb gredu, chi sydd yn gwrthod gwrando ac yn gwrthod credu. Os ych chi ddim yn credu, os does dim proffes ganddo chi, i chi wedi gwrthod credu. Peidiwch â darlunio fe'n well. Peidiwch â'i liwio fe, os ych chi heb bwyso'r Grist a gwneud proffes eich bod yn ymddiried yno fe, i chi wedi gwrthod pwyso'r Grist. Ac mae yna rybydd ysgytwol fan hyn. Dyna chi rybydd. Rhybydd i wrando, yn sicr o leia gwrandewch, ond mae'n rybydd i ymateb yn ôl y gorchymyn. Fe ddywedodd J.C. Ryle bod miloedd o'r filoedd o bobl yn meddwl bod mynychu capel yn ddigon, cyn belled nad ydynt yn lladd neu yn dwyn neu yn twyllo, credent ei bod yn iawn. Ond fel dwedodd J.C. Ryle, nid yw'r rhain yn gweld nac yn deall y pechod mwyaf difrifol yw gwrthod yr Efengyl. Dyna'r peth mwyaf difrifol. Eich bod wedi ei glywed, ond yna yn ei wrthod. Nid oes cyflwr mwy trienus na brawychus yn ôl gair Duw. Dyma yw y sefyllfa fwyaf trienus oll mewn bywyd. I glywed y gorchymyn i gredu ac edifarhau, ac yna byw yn esgeulus. Mae'n ofnadwy. Mae'n fraint i cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, ond hefyd yna i chi faich, achos yr rhai sydd wedi gwrthod, a mae'n mynd i fod yn waith arnyn nhw, nag i Sodom a Gomorra. Na chi faich. I'r rhai sydd wedi gwrando yn yr ysgol Sul, yn y cwrddau pobl ifanc, yn y pregethu'r Efengyl, maen nhw wedi clywed yr Efengyl, ond maen nhw wedi gwrthod, maen nhw wedi dewis y byd. I'r rhai sydd fan hyn yn gwrthod credu, yn gwrthod greu proffes, yn gwrthod troi at Grist, yn gwrthod edifarhau, a mae'n mynd i fod yn waith arnoch chi nag yw e'n mynd i fod ar Sodom a Gomorra. Mae beth, ni chlywodd Sodom a Gomorra yr Efengyl fel i chi wedi glywed. Ac eto fe wynebodd Sodom a Gomorra am ei hanfoesoldeb y farn fwyaf erchyll tra'r y ddeiar, ond hefyd wrth iddynt wynebu tragwyddoldeb a barn tragwyddol Duw. Pan gafodd Sodom a Gomorra ei barnu yn ofnadw, mae'n ddarlun trienus. A chi'n gwybod beth, i ni'n gallu pregethu yn erbyn anfoesoldeb ac i ni'n cyfeirio at y fel droi dro, ond chi'n gwybod mae rhai elfennau o'r eglwys yn canolbwyntio ar y pethau hyn. A dwi ddim yn deall pam ei bod nhw'n canolbwyntio ac yn mynd lawr y trywydd fel hyn a sôn am foesau. Ni eisiau sôn am foesau ac anfoesoldeb ac yn y blaen. Ond chi'n gwybod beth, y prif beth i ni eisiau pregethu o'r Efengyl, achos oedd Sodom a Gomorra wedi derbyn barn am ei anfoesoldeb nhw. Ond mae e'n fwy difrifol na i'w pechod anfoesol nhw yw i glywed yr Efengyl a'i wrthod e. Does dim byd gwaith nag i eistedd lawr a chlywed ffordd i achawdwriaeth ac i wrthod e. Hyd yn oed os ych chi'n byw yn ôl y byd bywyd mwyaf moesol, fwyaf caredig i wrthod yr Efengyl. Dyma yw'r peth fwyaf erchyll a difrifol, ac mae'r farn yn ôl Iesu Grist, mae'r barn yn ôl gair Duw yw hyn. Os ych chi'n gwrthod neges Crist, fe fydd yn waith arnoch chi nag i Sodom a Gomorra, neu ffordd arall fe fydd yn esmwythach ar Sodom a Gomorra nag fydd arnoch chi.
Pan ych chi'n meddwl am ein gwlad, am Gymru, i ni wedi cael y Beibl yn ein llaeth am ganrifoedd a'r cyfieithiad gorau sydd i gael. O'n i'n siarad am hynny yn y car gynnau wrth ddod lawr. Siwr o fod, ni ellir cael cyfieithiad gwell na William Morgan. I ni wedi cael y llyfr emynau gorau sydd yn bosib ei chael. Does dim modd cael copi o'r Beibl William Morgan, dwi'n credu, ar y funud. Achos does dim galw amdano. Y llyfr emynau yma sydd wedi dod o ddiwygiadau, dod o brofiad, does dim print bellach ohono. Pobl eisiau pethau modern. Yr holl bregethwyr gafodd ei galw gan yr arglwydd yn ein gwlad ni, a'r holl bregethwyr sydd wedi gadael ein tiroedd ni I diroedd ar draws y byd, a diwygiadau wedi dod o ganlyniad I bregethwyr o'n gwlad ni, a'r holl freintiau, holl capeli sydd ar hyd a lled ein gwlad ni, o bentref I bentref I bentref, hyd yn oed yng nghanol y mynyddoedd, lle nad oes na gatref am filltiroedd a filltiroedd, mae na capeli, a maen nhw gyd yn wag. O'r breintiau sydd wedi bod yma yng Nghymru. Ac eto beth y mae Cymru wedi wneud yw gwrthod ac yn dal I wrthod. Ond beth am y sawl sydd wedi bod fan hyn, sil ar ôl sil, yn clywed yr efengil. Llwch chi feddwl am rhai sydd wedi bod yma, ble maen nhw nawr? Ddim yn cadw'r sabath. Maen nhw wedi clywed yr efengil. Ond maen nhw wedi gwrthod, wedi dewis y byd. A'r hyn y mae yr arglwydd yn dweud wrthom ni yw fydd yn waith arnyn nhw, ei bod wedi cael yr holl freintiau. Efallai bod nhw wedi clywed mam a thad yn gweddio trostynt, yn clywed ei air yn cael ei ddarllen. Mor driennus ei cyflwr. Digon gwael i'w meddwl am eneidiau trigolion Sodom a Gomorra. Ond mae yn fater o dor calon meddwl am y sawl sydd wedi derbyn yr holl freintiau clywed yr efengil, ond sydd wedi gwrthod. Felly orffen, gael ofyn cwestiwn I chi, pa beth awnewch chi? A ymunwch chi hwy yn y farn erchyll hon? Ydych chi'n mynd I wneud yr un peth? Yn mynd I wrthod Crist? Neu a chofleidiwch I Grist, fel fy un o fy hoff adnodau yn Eseia, tra ei fod yn agos. Os yw yn agos. Os yw'r ysbryd glân ar waith fan hyn. Os yw Crist yn agos. A wnewch chi ddod ato a phwyso ar ei rinweddau ef, a wnewch chi edifarhewch pechod trafod cyfle, tra I fod yma, byddwch chi'n dod at y groes ac yn dod yn waglaw ac yn dweud, does gen I ddim byd o fy mhlaid I, dim ond fy mhechod, byd dri garog I'm, maddau I mi fy mhechod, maddau fi efo anghrediniaeth, golch fi'n wynach na'r era. Nawr hwn a ddaw at Grist, ni fydd yn gwrthod neb. Dyna'r addewid, dyna'r fraint pregethu'r efengil yw dweud ar addewid yma. Does dim un enaid a ddaw at Grist fydd yn cael ei wrthod. Be newch chi? Na fyddech chi'n ystyried fydd gwrthod gwrando, gwrthod ymateb, gwrthod credu. Dyma beth sydd yn wir. A na I orffen ar hwn. Achos mae'n codi dychryn. Ond yn y dychryn, y gobaith a'r gweddi yw y byddwch chi'n ymateb i'r hyn yr oedd y disgyblion yn dyheu amdano, a byddwch chi'n edifarhau a pha rai bynnag ni'ch derbyniant ac ni'ch gwrandawant panelwch oddi yno, ysgydwch y llwch a fyddod dan eich traed, yn dystiolaeth iddynt, yn wir meddaf I chwi, y bydd esmwythach I Sodom a Gomorra, yn nidd y farn, nag i'r ddinas honno. Na fyddwch chi'n dod at Grist, edifarhau a chredu, a phwyso'n llwyr arno ef. Gadewch I ni weddio. Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gofyn o Dduw y byd ysbryd I ar waith, yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am Grist. Gweddio am yr rhai sydd wedi bod o dan gliw yr efengil yn y blynyddoedd a fi, ac y bydde di yn ei deffro nhw, o'i trwmgwsg nhw, o'i cyflwr o farwolaeth ysbrydol, ac yn peri iddynt droi a cheisio
Ceisio dy wyneb di, terd gweithiau'n ein plith. Gad i ni hyd yn oed cael ein rhyfeddu heddi i weld rhai yn dod, i ddod i'r oedfa, o ganlyniad i dy law di ar waith yn ei bywydau. Terd gweithiau trig ar hawrth ddim, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu emyn rhif 524, 2 pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dyddor, erioed mae dy drigaredd ddiddiwedd i mi'n stor. 524 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda chwi oll hyd byth. Amen.